lima di hamur raja namir raja ni hula-hula na burju Ya biar mangbur. dina tetap pemur penari hotu hami dia kapar gele memuna teruli hami boras sipiritor di sejak soni manang ulus tor rabuy soni manang juhut namar saudara terlumui ma dia kahata pas-pasuan na pinasahak muna tu hami dia kapar gele memuna anggiyak matang manupak mamata bata sagi pasahak matu hami songan hata munai na mandokon pirpok ki bahul pasalongan Bilma tok tadi nami dia kabar gele memona lumutum di hame dia ka pangomoan Betul. di tam yang nami tong raja nami raja ni hulula di nabor hatta mono di nama naruhan na tutu atau tubuh na pasogi satu hatta ma nama juri la kamuna satu hatta ma totong na mengiri-giri kamuna sa hatu mana pasogi pajupang do keluarga di bona pasogi songoni ma hatta siya kami songon napasahato naka sila lumuna tu hami saluhuna bor spiritor di nang juluk nama saudara asa dahulu naik metong sonata yang nama tuai asa binani tahu karena metong perlangan ileng liang orang semetong kami nama jakun persibirito di songani juluk nama saudara orang semanang dirajai nama ngalia itu tuh raja nami saya nama ruhata yang ala pergeleng udah hamil yang naro raja ima di dalam calo asa tadi besar water Raja ni mangbur nami manasi batu ni guru nami. Asa tinah menda buel tio di dalam penuh hatan. Beda mong masih tio las pada muma tuha sahatan. Huta ngapang tegitan na nagsongan yung asawa. Gabi raja nami. Kaya ni raja nami. Wah, di tak kaya tutulungan na rasang padanwan. Paalakan saya masuk. Bak tamay pada raja nami ay tak kaya tutulungan na rasang apa nila. Jadi, wah, orang raja nami hasutan. Gabi raja nami ni raja ni betul. Jadi saya John Roro Hami siang ya tua sangat. Alah huberin dong saya dari kami tongon seinangon tong masalah roha tong masalah udah pindah parna. Apa yang begini aku yang murna yang betapa Iya 10 tahun. Bunga sahur rumah tua. Jadi saya bilang, aku pasti akan di Dago tidak di mana mau kejadian. Tunggu alai. Asal rumah tua nih. Alai. Alai itu tayak satu tuhatai. Anggia ma di nangon kabasul dolok. Jadi sila kolok tu nak tuan tanbol yang tuan mengusili. Amang Luis, awal kadudon. Oh mama tua, ada mama tua. Tadok maka majelis tutuhani. Anggia sehat toh. Nangakan posisi ng masyarakat ito, tangluya matagreon at kapilang pagkiliyaman. Meron ni at kapilang masalah ito ako itong anang tayo. Kulit pinasuwa niya kapilang pagkiliyaman, tumasay mula pinadahon na ako. Jadi bagi ako niya mga katalungan na pinagparniyak kaninangon, ang iya nga, kung di na tuloy yun, tapos sa loob na tunaga na ako na pinagparitin naman. Alam mo na siya sumatulbol daw. Mo sa sumatulbol daw. Boga makatayin siya lang na. Alay, tutulong ka pero alay may ulak ko. Pinagparitin naman. Ano ito magagay na tuloy sa lugar? Alin na kayo mo naman paano? Apa punggungan tungat sa lasrohan namin di pasangap pamu namin itong dungan namin di pamuna di Tikyon. Ya musuh kolon Gabi mah. nunga margadang san nasugot akka hatagabi hatanaul na pinasaan na kahong ilahula sa luhug na nangitit yung pisak kami na tua-tua
tong lo pasatong nami hata na pepet to amuna si belumbora tamu tukunan ni pasogi. Gabi mang gabi. So ni ma so hata dia muna. Ona suhud ni nga sude seda sugut. Satu na mangujungin non. Di pagsasalas ni Roa dita sa luhog na Maria dia. Nalaw paborhaton pertuat ni Dainangon. Nang huberek kami pe siyan tonga-tongani na tujuan huta. Marupok ka muna na sa keluarga besar Luis di bagasan Luz ni Roha huberek kami. Siang dia may tujuan non di pa tinggal ni Dainangon dia mupok parana. Saya turinggan nama aka bisok dia mo lihat tuhani unang arongnya nakka nahumurang aka barita gabi barita hors maripudin ng sibigan namin na tua-tua maripod ka muna sa luhog na diwak na tua-tua gadyang urat ni buru gadyangan na urat ni Ariara nunga gadyang umur ni Dainang naman garok ka muna di Bitgon nung gadyang maumur dia muna ng Pinoparna Matutu. asa sa masulusaha mabotya ni Tigaras nunga saat hata na uli hata na rin gasap kami sa nahorong na tua-tua mararupok kamu orasot namin siya hindi matutunan nun kita gabihan kala oraso Matutu. so di mga ta panipusap kami sa tua-tua pinasa matu hulia Roma, hindi mo ang si Luis. Jadi, dia mo amang silubis asa pasata ni son anggaratta sian estenta. Amang si jabat dohot amang sialoho. Songon anggarat tu dongan sistem nami betauma kasihnya seperti sungai. Gabi mang gabi. Gabi. Hindi man tutup lang soni tutup yuta lang soni nagsabulan sa labahan ni
akan nomor orkor naknya dapat sini. Oh nanti mak. Jika kami dua pada tikyon balikan di lasni rohamu, marhiti lasni rohamu nai pagilo kamu pasal kamu tu kami cukup nama saudara. Nang songoni waltiyo na binasakmu Tuhan. Ima pesan siya kami Tuhanmu. Di bulan nyari, di nami bagawar mutong ma tinggan jam sagama rohamu sayuk na pinopar ni nagoto. Wilala, berusi rome tete ujuru na udah lah siya kabumat dokternya nate. Kami berjolo. Oh, Oke. Tema di Punguata. Punguan Ulau Sormatua. Jadi ula-ula nami tarnumu biak kabariban nami isoro dohami sian burumuna. Jadi pabotohon na dohon dohami turut berduka ima di parlaoni kongon orang tua tak dia bala pikir. Nya tohoro ulonon ngaulau Sormatua ada yang gusi perdagingon kongdo adong habut niroha. Jadi sialani siap kami agak berumu nang agak paribang muna mulai dumarujung muluni day nang nataholong yon rata kasdo dibutuhamu raja nami nang agak paribang nami nasa tolap ni gogo nami nang nasa tolap ni pikiran nami nunga di baik kami song mangurubi buama sature ulang tahun. Alainang pesongoni datung adong nasohurang akka di papainan nami. Atik buha di papainan nami di pengurupan nami di nama muka ulau kita. Sarura mengujungian non. Atik hurak sikap kami sian raja di borumu. Di nalau paturehon ulau kasadarion. Bahami lebih kurang minta maaf. Batangnya pukul nami ulau tentu. Sayang dia magde amu ulah nami nang kabariban nami dinabalabor katan nom manaruon orang tua tahun sehat kamu ni jalurhat di perjalanan nang mula tu tano perserahan isompe arong do di bawah kami songon pangurupion nami marhite
ringgit siti suara otik sosia tahu godang sosi pujiyo ba tum sedia be na boy di pasar kami jalan na boy di papung kami siap burumuna tum lasma rohamuna jadi hatani nama dua do tum tom dorong nan raja nami sinidik main na sigop pagulang-gulang pangaraut ma tum sedia be non na boy atau pak nami saudara nami mengurubi kamu bodani asuhuton manang nahula nami saya gudang ma pinasuna betul. soni ma hata siap kami buru Anong nabe kata-kata tayo ang raboy do tong Dito kita ipason sa dinikyon di madilaw ni natuwa taon. Dito to sa otik sinokron nami makin memang nga gudang nang dipasa ni akka na markolon mo atin kita. So talaga tsambe sinokron nami. Diho abang. Ito nus. Ison bumuhami di sosudi. Dawangga dongat tubuh. Kita nomor dongat tubuh sudi. Peranap sekitarnya sampai ke Sungai Santan. Kemudian peranap sekitar Natakola di son. Saat Sungai Santan ng sudi. Jadi gusto ko pe. Korap na liberek ko. Mang nasora medison ba marwarahe ng naho. So kanina jawara kita. Jadi di sudi udah usia nawal sa tuwahir. Nang taulahon akan udah tahun mula dong pe akan orang lodi akan orang pas bana orang tarutong sama-sama di sana. Jadi asa pada jope adong dotong pangurupion siap kami sendiri siap kita kumita dong. Jadi nalahan namin yung Saudi penon nabuhi terpasar kami balas marohan na adang kasma marohan ito dan selanjutnya mo siya molotumpe subuhi hadi subido ko kung boy doon kami buhuta manaruang 5 tahun bangunang kapalabahan ng doon mahandisi kami ang nahi matutong kami ang natagong dituan niya sa buhay tutong giramoto di paragalanan sa tula sa tuwang sa ganitong namulak pehami haduat kusok jadi kalau hidup mulai nabuhay sidak konon sa otik sa kami atau tebak gitu berapa kami memang nah ini saharin na kami so Terima kasih.
Soalnya mah pangkorat kamu natutuni utana hula nami si hopi raja nami raja di hula-hula tulang bulu-bulunya jaka pengiduan nami disopang-sopang kami kamu di pubuni alaman nami di jodoh di bekas nami si gombong nasa pangisina aturan nanya pada pokok nami dah kamu tu bekas nami aleman itu Bunda sadarion di pasar bantuan dari nangon ima iboto muna buanon nami do tubuh napasogi pangilikan nami di kukunya lama nama sopor nami hamu hula-hula nami si hobi tulang nami sila berdua tulang nami si hobi buat raja nami diuluk berraja ima asal rohami borhat sokot dalam nami marsoba tuhan hula-hula nami si hobi tulang sila berdua tulang si hobi Gabi ma zala horas raja namang boru. Kami be hula-hula muna sa lupna, buhok tulang muna sila badok si Opi. Maras marohan namin bisi mamering situasi kita apa-apas di partikyan on mulyate. Jadi songon madang dia muda tutun huta songon namanya sihon sopan nami tudalas ni hula mengaradi matang nasa nat orang ni tutun huta na pasangapi boleh ada Pangilikan data, lasiu masih di mulai sana sampai jalani macam ya. Itu, yang nang kita berjalan dari orang. Saya mau berjalan. Kita berjalan dah. Kita berjalan dah. Tanya kebutuhan pada subuh kami rupa kami nona dengan tangyang mah Oh loh. baik ya. Pangarung lagi ya. Ya kali ya. Kami pulang. Kami kaya. Kami pulang. Ah, oh, dah. Pulang kah? Pulang kah? Ya. Oh, dah. Mulyate manang dihida sa luhupna. Diha muna sa luhupna, kinopar ni nabaru na amyon, nong jumulo marujungon, inong sikop ulota manang di dinapasidong ari-ari ni nabaru na amyon, sude sikop do merdadan jala denggan, kebetulan sude na yamang baru dang ala ni gugutay, sude na ala ni basa-basa ni Tuhan di kita sa luhupna, at terlumubi ma di kita, yak ka na marhula-hula baru, buhi ta masih pauloloan, suang songonido amang baru. kebetulan Dihami hula-hula muna totong dogong osami itu martangyang tuamat tadi bata asa totong dilihat dia muna asa daun niroha dilehot dia mu bisuknya siya nibanay asa totong marbisuk kamuna tujulan narion dilihat dia mu tabbani kapatsarian tabbani akkanong adong asa rabo songon nirok minamatua tudolo kinahamuna rapotan at pabagana lomak
tuturuak kamu dapotan mol na tiyo dengan roh kamu manuk bahami hula-hula muna sa luhut na hula-hula lupot turuan tulang muna silaban tulang muna si hobi suang songoninang dong na tua-tua ni huta abang boro na basa Gabi itu lang gabi. toho may tutu pinopar ni na mora muna pinopar ni na bisu tohoro si buka arto ni boto namion asih matuturuhan ni Tuhan saya gambar libak gadama di hamuna tujulan narion di hamuna saluhna pinopar ni boto namion asa to tonggoy marlas ni roha marsorang-sorang tujulan narion dabot di hamusaran ni roha dabot nang silas ni roha di hamuna saluhna asa dohono masongan na idok ni nabatua raja ni manggoro asa bago din na niagata di robian Boros mamu raja ni manggoro nami na mangalian marlibat gadama di hami na majalo raja ni manggoro takas do sen nok pubiki hami nak kaning dinalaho bonong muna do yang boy boto nami on mulat to na basugit amang boru moro pitung sugoy hami sa luhuna horong ni hula-hula muna nalaho manguduho ni boto nami on ima to na basugit alay pos marohama mang boru natotong dubanon nami hamu di bagas tangyang nami asa totong di pada tuhat tasyak kamuna aka adronali asa tuhat na majuri hamuna hamu ma di budina asa totong ma hamuna saratu duluk saratu turuan asa jumpa songon nerok minamatua raja dewang boro asa napuram tano-tano maina ranking masih rangkongan tumpe berata pada udah anggotor dita totong do masih gongkongan amang boro raja nami raja dohonom ma hata papuhon siak kami hula-hula Gabi itu lang. asa binatikop kusurum maina tutup ini tabian tu dia hamu na pinoperni iboto nami ang mga laka setu sima rapotan ababaga na lomak Matutu. asa habang asa songgok masiburuk songgok tu batang yute sudah na hata kapasu hata nauli na siya nakahula-hula muna na siya nakaparhalaro ni huria siya nanyotan muna dong asa huta song niyak ka raja ni huta apa mo may martongan ni jabu Matutu. asa cuma ni 10 lumay nato cuma ni 10 pito hata pasu na uli hata pura na uli sa unang mamuba sa unang mamose Matutu. asa sa amin na sulu sa tuotian nung asahat dia puha muna hata na uli sa luhuna sahat mamuhara sahat tupang gabian Matutu. lupo di mahami raja ni ang borusian hula-hula si Oping Wala nga parjuro itu hatta pakai ngerbasai ala tingkat do ulotang jala mulai siya nawal pe di rumah sautan namin dong sautan ni tulang namin naman tumuturi sudi ulaw non boy merdaran so nataharap pun pinggan di daw tuwag kirnyari mula ati marituhan mula ati dihamu dong sautan nila namin nasongoni tinggan ni uli muna na mangurupi hami na maniroy-niroy hami na mga liang bugo mo mulay siya na marjumol hala inangon marjutuhata hamudo na ilabutok kami taon jadi perjolo mula tayo malihamu ada dingkado diwek kamu sudi ulaw ni natin gawon jala mardalan sampai usa dari on semonima dinatutuan ni huta nadong di utaon di kiri kanan ni jamuni bagas ni layon tong dodok kanon nami mulai ate tu hamu sa itu hatta mga dabdes ni roha sa ni roha mulai sa darion sampai tuari na nengro manang nahape ulaw tutu di utaon sa itu hatta naman turnulu hita jadi onak kahaturangan ni pikiran boy magdala nakaulota sa swero na harapon niya ka tuhata. So ngani ma dihamu tulang nami tulang si Hoping naro siyan kalau simpang kota Chane pangurusong kami tangtandok kami manang nahabe tuamu tulang so ngani na maadaw na siya bagasmu lamag tulo ala inang rotuson ima nabadalat tunadat tutu di bagasan sa daryon iboto kami betul lang kanang sumuntiya pagbilang mo mulai namarsahit na di sebelum dibuan ala inangon sa rumah sakit sa pito sa daryon iboto kami do
manang sungod dia balgani rohamuna tu inaon. Jadi kami pe tong andong molate tu hamu dinala mula penuh kamu tu bagasmu tu kota Came satu hatama nama jelain nak kamu na satu bagas tadisan berjumpa lo keluarga di bagasan Las Miroha. Songoni mah tu tulang nami silaban melate datang dokong nami tu hamu mah tu sebagai tulang nama nutur-nuturi udah mulai sian nama muka satu nama ujungi di bagasan Sadarion setong mah di leo tu hamu Las Miroha. Songoni mah ka habisukon asam kiat di laut tapi dia ka rinanengro satu hatama atong nama tong anihita saluhut. Oh tulang si Hoping ya alhamudo tong boda tulang memang mauliate mah di hamu di belgani rohamu tutu di bagasan Sadarion sudi mah siap kamu nama nutur ya kabikiran do nama ngelihat kagogo kabaspasu nitaban ya ka tuhata. Jadi nama saya itu inangon saya kot matutu apon nami may tutu martungan ni jamu saya Tuhan de Batama nama ngaramoti hamu ison langsung unikan no kami tutu tubuh na pasugit tulang tong mabok kamu kami ditanyang muna asa poras-soras jala sahat kami no di banang pasugit tinggal matutu ipasahat inangon tungan pasatok kinaninang jala ditutup anon dohot pangulan Huria museno bisan ima Panginoon nami tu aka tulang nami do tuhita sa luhut nga narong dison asa isopyong nga dinggan ulaw non ano pe di ba na pasogit tinggan matutu mardalan so kanima son dohot di pangulan ni Huria di gabay nadong dihutawon malati mamang ipakulusan muna mulai siyang natuari jala hamu masungaron mo siya jadi panutup malati mali hamu semarta-bata magdu akan na porsiya tutuhan ko bata kadok malati tu amat kapartigan basahi amat tong masayuli si tuturo ulag tong ibagasa sa Sadarion pertulo hatakku tu estenaba malati mali hamu amang isyalat kesiapan muna naululu ako mga kayo mabantu-bantu mulutup pe araw nga mga kaklanan namin marami po kamu mana kesilapan namin kami sa keluarga utama disuri na gugunay amang kang terpalos sa usia satu hati na kami jalan musik tak jadi tulang tungas saya masih dalam tulang tulang bisa itu rodo atau tung dibagi umur di ngomong yang mulu siap kondisi kesehatannya tidak memungkinkan tapi Tuhan memberikan kesehatan buat matulang biasanya dia matulang kejulan naro tabla sehat tulang asa boy tulang mengajar-ajari kami sulia kabar beranmu tujuan naro tulang kami silagan boleh ada mari tulang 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 pengorbanan mo Tuhan jala dia gak puro aku tulang apalah bermuka itu jadi aku tak maaf mga Tuhan mulutuk perong kekurang aku meraduk pun kamu tulak ko silagan bah no maaf sudah sarap saja so ninang tuturang si Hoping mula kenang ya mo tulang narohamu maniron-norohani narohamu mga liapoda tuhami ima pergelangan sa ipajang mo tulang tujulong nyari sehat mau murah mang nang rezeki dihamu tujulong
Begitu. Jadi semana-mana bayi katani bebatuan akaning bapakku kita bayi masotik naik arung nangurang somani madi hamur rajanya nong buru nami na buru nami dua hamur rajani bargel leman nami dia ada jomu namar hide aka buhu titiki somani nang aka siumi dalam muna mangurubi kami hula-hula muna saat kami hula-hula muna kami yang mana bentar dan kami baru dapat kamu rajanya kabar kelewang nami saluhna sadilat Tuhan madahamu kagacang nyumur sinur binahan muna gabinan yudar tangan muna ditebaya katurut mipinopar songoninang ahna sirakat irohamuna saluhna Tuhan mana Tuhan oras mamu rajanya memburu nami na buru nami bere bere nami Tuhan mana mapalosoni Tuhanmu dakatikina seangkia lebih dia matotong diamu maka pasamuan antar lebih sehat atau dua kecang nyur songoni nang tua ka na tu nomor dua tong boleh ate doron nami songoni nang dia kahita nomor dua tubuh boleh ate gudang mah sang dia boleh tekyon saat tuar namang yu boleh dua ka adong ulau selas di roha tak lebih atau ulau kabut di roha sadama kahita sadama roha tadi akan namar siur jurukan kolong mana tak pakai bisa lunar tiga dong waluta mana bayar tadi itu tutur tadi tutulang hula shopping tulang silaban tulang si hobi kawan atau tulang mana teguran mana ultar pasal kami semuanya tentang tupak boleh dihudia tunggal jimono na tuo orang ini tak roda kamu mengalir maka harta tugar maka harta kuda semua nama dogari kami akan pinopari dari non melatih madi kamu bangunan dihudia tidak tuan madi kamu kehabisuk doa habis tarang tidak kabatul hasan aka harta naulita dari dan tuhami aka ruas dihudia asangkiat dilihat tuh dia mau kekecang nyur asal adok kamu dia akan nama nunggu kami di nama roh kami Tuhan dan nama tidak akan hulian dan nama dia mulai tema dia mau bangun dia Tuhan mana berbolos ini kamu terlalu mobil dia maka kesehatan doa kelas di roh semua di masa lalu dan di atas pengakuan Tuhanmu bulan-bulan nabi sioping tulang silaban tulang sioping semua di nang nato tulis hutan asal jumpa masuk hati nama Tuhan nama dok asal cuma di 10 itu mah 7 di 10 lalu hata nauli hata nadenggan dan ibanasa muna tuhami pergelewang muna kuak tuhami may bonon nami hot martongan ijabu asa turtumay na dur tio nalote hata nauli hata nadenggan dan ibanasa muna baru kami pergelewang muna sa unang mamuga unang mamose asa sahak may nasulus sahak matubotian na 300 may di rami bulan sahak may tasalunod na iling mangulo gabi sa oras-oras totong ma di ramot ituan semua ni mga tabang puasa kami bulan yang suruh baru kamu udah kami natutunin utang malah teguran mati pasal kami poros mahita di saluran kalau enggak siapa paupu di sana pangwar paupu anak itu yang megang di situ paupu si anak Mana dia be? Akan tahu juga akan tahu. Jangan diminum gula semua makorasi mau makorasi salam tu noparmu gula tu marong na di gula semam manong magkasay itu bermedia korok manong manahin itu parmo Olan agenda papok hatog do pasaton nami Tuhan moloding di sana non ulaon tubutian ima nabinuaton ni amata patita sinaga GKPI si borong-borong dohot amang guru huria si majutak posrohan nami Tuhamu mengamar komunikasi be amang tapadita na ibaho tu amang padita sinaga di si borong-borong olah saat tamu si telepon kamu jumpai kamu nasida asa nasida makawasi na lao diudia songonima songo buah-buah nami Tuhamu sayang giama makorhon paninggalon ni Dainangon dihamu keluarga jadi makorhon tapa-tapa akan aulia ka nadita to Maretema hitam.
asa sangat audisi. Dopak kamadiani. Alani saya guru mokku sidaluhon musuki. Pangagoy. Di bagasan kuar ni di bata ama. Rok kuar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Rok kuar ni toti purbadia. Amen. Au duhay heon rot ang uluan ninda Tuhan Yesus. Na mangolo do ganok na porsiya diyaw atik pe mate ibana. Saledang mate ibana rodi sa liling na amen martang yang mahita. Ali Tuhan di bata ama namin na di banwa gidjak. Nung nga dileon ho anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean. Ala ni dosa namin. Jala di pangulo ho do ibana asa daputan hati goran dohot hanguluan kami. Asima roham dihami. Saya ajari jala apuli mahami. Asa unang madele hami. Songon halak naong jojo dongan nami o. Pato kumahapos yan nami jala pabengit marohan nami. Makirim di hanguluan sogot. Asa unang mga dungi hami songon si Pilebego. Nasa papakiriman ni say taiti maruhan nami tuho ay hodo si pangapol jala hodo hapurusan nami namar sikat tungtuhodo hami sa rodi sa liling ni liling na amen maredehita Maredeh siyan 440 siya. Jesus ingan ako. Si ima inumoku ima pujioku Ali di bata para sirohan na sumuro. Madok mo liate do behami ala Tuhan di bagasan kityon. Ala totong hupak lirok kami di asi do tolong eruham. Tarlumuri mang ala Tuhan. Ima inalahu paparhaton inanami tu inganan pasatok inami. Jehovah para sirohan. Tung masay godang di akka natariligilu. Alani disalhut na akka keluarga natariluilu siya alani nong parjuro di alapo inanami siya tong atanami. Tuhan hodo salhut panguluan namin hodo haporusan namin atong ale Tuhan naing taripar hatam na badari ditongan di parpungan nami di parpondrak nami. Tuhan buka roha doho pikiran nami patinggil si parion nami asa totong Tuhan manangihok kami bisa luhut nami. Mari anakmu Tuhan Yesus Kristus matang. Amin.
Salam. Hatani debata songon napaborhaton dainang natahulong hindi bagasatikyon bono muna laho tubunan pasogi ima tanyenet may siyan Mateus 5 ayat na paupaton songon ma hatani debata martua ma namarsakroha ay siya pulod do nasida olah nido sahab dihamuna keluarga besar amang silubis tikion tikina lehet tikina uni jala tikina tingkat molo darajumi do tapakila lahot do saluhut na taulahon di bagasan yun gabebenian mabaeng pakirimon dihita saluhut na diakka na porsya tutuhat martua mana marsakroha ay siya pula do nasida ninna Jehovah molo tutudo hita porsya tutubata molo tutudo hita makirim tu di bata nataulahon di bagasan tikyon gabi makorhon to las nero. Kalau kita rimang-rimangi, kalau capek, saya rasa mungkin kita sudah semua capek. Hari Selasa, hari Rabu meninggal sampai sekarang. Dakolan loja, dakolan mahil. Alai murha molo marhabosa dohamu tu Jehovah para sirohai. Tangadong mulak marsogot gabi umutumot. Tangadong dung ditaruh kamu inangon gabi mar arsak niro. Pos doranami sa tunga-tunga ni huriyat tay naikon pakirimon na mangulu dihamuna sa luhod na keluarga masuk pemang nakatupahopu katunono tumini terlebih-lebih khusus bagi anak-anak pasadahamu rohamuna pasadahamuna pikiramuna keluarga lepas unang mangasahon diri sendiri mulodang salah au hatani Tuhan dinamanya itu parmanganat tanak kani budani Raja Salomo tolu ayat 5 saya marhabosa tu Jehovah mahamu unang mangasakko diri na sendiri ay di sarihon ke batado yapun tahu lasni rohama penomuna itong-atongan itulah sayang dia marhiti hatani itu hatta naung marojahan di bagasan tiket kita terlumumai di tengah-tengah keluarga dos ma rohamuna sadama hamu dayon songon ay diakka na marianakon diakka na bargele diakka na barlay diakka na barbarila asal dia ibarborhan ni day nangon at sa taba at kasilas ni roha ng dos ni roha diha hatan itu hatan naman ini sehati sepikirlah maludong sehati bisa nung atari parhatam dito ngatongan ni pagpungan namin ima dinalaho paborhaton ina namin atok Tuhan pos roha namin di saluhog na pardalanan ni nguluna di akka keluarga mamabuan patolhas na sila Tuhan pasahat tuingan na si tujuan na sida di bagasan dami nasa unang paluas na sida alay Tuhan gabi manipil jala unang paluas na sida alay Tuhan gabi lilu siyan alay hami Tuhan Roma na tututuho marhiti hatam asa ho matutong madungani padalan na sida
di bagasan damai menasihkan. Asimaruham mari tenak Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Yesus au nang tarumus minaro. Ramon Yesus ayamu Tuhan Yesus Masura dan Maria di sidot uli dan Maria di Sai jagaon ni Jehovah doho lau ruar lau do lau bomot. Olah ni on rodi salileng na. Amen mari kita luasau. Berdua lah.